Юрату пулман-тӑк ахӑртнех ҫӗр ҫинче пӗр илемлӗ произведени те ҫуралмӗччӗ, картина та ҫырӑнмӗччӗ. Вӗри те хӑватлӑ туйӑмпа паян та ҫӗр-ҫӗр ҫул каяллахи пекех художниксем, поэтсемпе писательсем, музыкантсем мухтаҫҫӗ. Наци библиотекинче юрату пирки ҫырнӑ кӗнекесен пысӑк куравӗ уҫӑлчӗ. Паллӑ ҫынсен юрату вӑрттӑнлӑхӗсем, Петрпа Феврони историне каласа паракан кӗнекесем, хӑватлӑ туйӑма мухтакан сӑвӑсем, туй йӑли-йӗркине уҫса паракан статьясем. Курава вун-вун кӗнеке тата статья тӑратнӑ. Библиотекарьсем чи малтанах уява мӗншӗн тата хӑҫан уявлама пуҫланине каласа параҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра нумай ҫул пӗрле тата килӗштерсе пурӑнакан ҫемьесене Ашшӗ-амӑш мухтавӗ орденпа, Юратупа шанчӑклӑхшӑн медальпе чыслаҫҫӗ. Республикӑри ҫак чыса тивӗҫнӗ ҫемьесемпе те паллашма пулать кунта. Петрпа Феврони юратӑвӗ пирки ҫырнисем пӗр ҫӳлӗк ҫинче. Кунтах ҫветтуйсен юрату тата ҫемье пирки вӗрентсе каланӑ шухӑшӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ҫемйи пирки мӗн каласа парать? Паллӑ артистсемпе спортсменсем юратӑва упраса хӑварас тесе мӗн тунӑ? Вӗсен сӗнӗвӗсем ыттисемшӗн те усӑллӑ пулма пултарӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра вара библиотекарьсем юрату лирикине вулама сӗнеҫҫӗ. Вӗсем чунра ӑшӑ туйӑм ҫуратаҫҫех. Унсӑр пуҫне наци библиотекин кӗнеке палати уйрӑмӗнче юрату тата ҫемье пирки иртнӗ ӗмӗрте кӑларнӑ кӗнекесем упранаҫҫӗ. Этнографические статистические данные кӗнекере палӑртнӑ тӑрӑх, чӑвашсем туйсене утӑ уйӑхӗнче ирттернӗ. Виҫӗ кунхи уяв хыҫҫӑн ҫамрӑк кин ял халӑхӗпе пӗрле утӑ ҫулма тухнӑ. Ун уяв тумне тӑхӑнмалла пулнӑ. Хушпу эрешӗ тепӗр чухне 20 кило таран тайнӑ. Ҫакӑн пирки Василий Магницкий 1892 ҫулта ҫырса хӑварнӑ. Кӗнеке Хусанта тухнӑ. Сӑмах май, ун чухне чӑваш кӗнекисем пурте унта пичетленнӗ. Шупашкарта типографи тавраш пулман. Кӗнеке палатин заведующийӗ Луиза Сергеева палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кӗнекесем паянхи ҫамрӑксемшӗн те кӑсӑк. Туй пуҫланнӑ пӗр кунрах каччи панче, хӗрӗ панче уйрӑм пулнӑ туйсем. Пӗр кун каччӑсем панче ирттереҫҫӗ, хӗрсем панче ҫав кунах. Тепӗр кун вара ҫак икӗ туй пӗрлешеҫҫӗ. Малалла мӗнле пулса иртнине ҫак кӗнекере питӗ тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Халь вӗт-ха ӗлӗкхи йӑла-йӗркене ҫӗклеҫҫӗ, ҫав йӑлапа ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кӗнекене ҫынсене ҫав енпе ӗҫлекен ҫынсене килсе курма каласшӑн эп пирӗн патра. Кӗнеке палатинче ҫак кӗнеке пур. «Брак у чуваш» ятлӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.